Iha sábadu fin semana ne'e, iha Pantai Kelapa Dili, Igreja Evanjélika Trindade Maranata Timor-Leste realiza misa Natál hamutuk ho sarani sira tinan 2024, hodi selebra Natál Na'i Jesus nia moris nian. Iha selebrasaun Natál ne'e, ho nia tema mak Na'i Jesus Kristu mai iha mundu para salva ema hotu, no nia subtema Maromak nia domin boot tebes mai iha mundu. Pastór Igreja Evanjélika Trindade Maranata Timor-Leste hateten, objetivu husi selebrasaun misa Natál hamutuk ne'e atu hasa'e sarani sira-nia vida espirituál no unidade. Ami hodi hahi'i Maromak nia naran, ami mós hodi hasa'e kristaun sira-nia vida espirituál, hasa'e unidade, hasa'e domin ba malu, fó perdua malu, halo di'ak ba malu, iha kristaun Evanjélika Trindade Maranata no Igreja Evanjélika Assembleia de Deus no komunidade kristaun hotu. Loos ami maibé hotu-hotu, ami selebra ne'e objetivu maka ohin ha'u hatete tiha ona ne'e. Ami korajen ba sarani sira hotu, sai hanesan sarani. Sarani ne'e dehan katak ema ne'ebé halo tuir Na'i Maromak. Kristaun ne'e dehan katak ema ne'ebé moris hadomi malu. Kristaun maka la iha domin malu ne'e la'ós kristaun. La iha pás ba malu ne'e la'ós kristaun. Ne'e hanesan kristaun nia devér ne'e hadomi Maromak, hadomi na'i-ulun sira, Estadu, governu, no hadomi malu hotu-hotu. La iha diferensa, ema hotu hanesan. Pastór Igreja Evanjélika Trindade Maranata Timor-Leste hatutan, nia husu ba sarani kristaun sira atu kria pás no hadomi malu iha rai-laran. Ita-nia unidade mak importante liu. Loos dehan tanba ami prepara hahán ruma, ou hananu, ou kanta. Maibé buat importante maka ita Timor nia sarani ne'e domin malu, haree malu, simu malu, ida ne'ebé susar ita ajuda, ida ne'ebé moras ita ajuda, ida ne'ebé kiak ita ajuda. Ne'e la'ós de'it igreja, maibé ita-nia, ami-nia reza, ami-nia orasaun Estadu sira. Ita-nia nasaun ne'e bele la'o ba iha oin, ita-nia nasaun ne'e bele sai di'ak, ita-nia povu ne'e moris ho di'ak, entaun ami mós husu ita-nia relijiozu sira hotu. Tanba ita ne'e ami ne'e maka prega Maromak nia komfuan, atu be Maromak ninia liafuan iha domingu-domingu, ami mak tenke ser domin malu uluk, unidade uluk, halo di'ak malu uluk, no mós ami-nia dezeju boot ba ami-nia na'i-ulun sira. Enkuantu iha selebrasaun misa Natál ne'e, Igreja Evanjélika mós reza ba Estadu, liuliu na'i-ulun sira no povu Timor-Leste, atu moris iha pás no estabilidade dezenvolvimentu nasionál sai di'ak liután iha futuru. Partisipa iha misa Natál hamutuk ne'e mai husi sarani kristaun Igreja Evanjélika Assembleia de Deus Bikeli, Belnas, Ataúro.